Daŋ ŋɔ ku ka ŋun naan ku a. Man nir na mi n-tiɣi pua n-dɔɣi bia ka lan ŋmaligi ku o. N nya yɛtɔɣa ŋɔ di kabiri ma pam. Man mi a naai la ka a mi o. Tum saha shɛli a ni laɣiri ka na bi niŋ amiliya. M mi bi mi o aibi shɛli, o aibi biɛɣu shɛli. Di ni nyɛ bia maa ka a biindi nyu, nyam ti niŋ o amiliya saha shɛli. Dabiɛm mali ma pam ni yɛtɔɣa ŋɔ maa. N ni yɛli ni dabiɛm bi mali ma, Naawuni zuɣu yɔhiri ma. Izdin, Izdin, paɣa zimsi pam, paɣa zimsi pam. Ninsal ku tooi baŋ paɣa hali ti naagi. Bia maa ka m bia n-shiri bala. Ka m bia n-shiri bala. Okay. Sabila, you must be very careful. Ah, ma ma paɣa kpɛm maa daa yɛli ma ni kpiyi maa yiɣisiya ni o kanna ni o kana ti bɔhi bia maa yɛla ni o mi kana ka bi nya bia maa ni amaa ni maa ni kɔŋ nyɛvuli ni ni kɔŋ nyɛvuli. Sabila, naa ti zaŋ a hankali ni kpahima pam zaŋ kpe yɛtɔɣa ŋɔ ni n-dihimi tabili. Na a ni yɛli ma yɛtɔɣa kam zaa, amaa dabiɛm mali ma yɛtɔɣa ŋɔ. Dabiɛm mali ma pam. Hali ka dabiɛm pa gbaari n gba zaa. Limi ʒim linzi shɛli din kpaagi n yiŋa. N ʒim leela bɛ bilaɣu maa ʒim bala. Ok. Paɣa kpɛm maa daa yɛli ma ni n daŋ ku bia maa pɔi ka naan kɔŋ n nyɛvili. I know what to do. Osman. Mr. Isa. Mani je mi sabila ni o bɔla tima maa. Ti naan tooi ʒini yiŋa n-di ti fiila. Bari n-ku disaayimi ni ti zaŋ kana mɔɣu ŋɔ ni nti di fiila. M mi ni zaŋ a na mɔɣu ŋɔ ni ŋɔ, yɛlimaŋli ka m bɔra. Ni a ti yɛli ma Naawuni zuɣu, m bɔrimi ni a yɛli ma wula ka di niŋ hali ka foto maa ti be yiŋa. Ŋun lee zaŋ lala foto maa n-ti Naayila because Naayila yɛliya ni nyini n-zaŋ foto maa ti o. Masa, foto maa madam Naayila ni yɛli ni foto maa be n sani maa ni man daa zaŋ foto maa ti o maa foto maa n bi mi foto maa ni yina shɛli di di nyɛla n mila foto maa din yina shɛli ka be yili maa ni di duɣiri bara maa n naan yɛli din yina shɛli amaa din na kuli nyɛla Yili maa ni dinni ka n beni pihiri dira ka di yi niŋ ka n ŋɔ maa kana ka di ti za fitiina dundɔŋ maa ni di saha man n gba dimma yɛn ŋmaai ma di saha yi di mi foto maa yina shɛli n ŋɔ n di yɛri di yɛlimaŋli zuɣu madam naa ni yɛli ni foto maa bɛ n sani maa man daa zaŋ foto maa ti o maa o ŋmalila ʒiri pama foto maa ka man daa zaŋ li ti o. Hey Wasman! Nyini di mali ti damdi o. Yɛlima Naawuni zuɣu a jɛmdi tiŋ maa. Naawuni zuɣu yɛ tin kana mɔɣu ŋɔ ni maa yɛlimaŋli zuɣu ka n zaŋ a maa na. Yɛlima Naawuni zuɣu ka yɛlima yɛlimaŋli n je shee yɛn ta ka. Masa, Naawuni zuɣu yɛlimaŋli ka n yɛra foto maa n bi mi di yina shɛli ʒiri ka o ŋmani pam. Naawuni zuɣu ʒiri ka o ŋmani pam n bi mi foto maa ni yina shɛli. A bɔbi ni a yɛlima ni foto maa ka yɛn zaŋ zaŋ ti naai la. Ka yɛn zaŋ li ti o. Ka man zaŋ ti o. Sheemi loori ŋɔ ni. Watchman, zuŋɔ la zuŋɔ nyini bee mani tin kana mɔɣu mɔni ŋɔ naɣila n nya yɛlimaŋli maa a bi yɛli ma di yɛlimaŋli n yɛn bom so amaa mama yuli a tooni a nyɛ so yuli a nyaaŋa a nyɛ so lɛbi a luɣili to so kam mɔɣu ŋɔ ni m mina kɔŋko m-bala yɛlima gula ka foto maa niŋ hali nti be Naayila nuu ni. Masa, man pun yɛla foto maa yɛltɔɣa tun tin be loori maa ni. Foto maa di yɛlimaŋli nyɛla zaɣ yɛlimaŋli maa mi ka n yɛla maa. Foto maa ka man zaŋ li zaŋ ti o. Gɔrisima, a malimi diɛmdi bɛ o? To a kuli ka a mali diɛmdi maa. Ya kuli ka ku mali diɛmdi maa. Yɛlima di yɛlimaŋli. Yaa yɛli ma di yɛlimaŋli, foto maa wula ka di niŋ hal ti be Naayila sani? Foto maa, m bi mi di niŋ shɛm ti be o sani. Nyini! Ŋman dee yihi marafa maa ka a bi yɛli ma yɛlimaŋli, n ŋme marafa maa niŋ a naŋgbani ŋɔ ni. N ŋme marafa maa niŋ a naŋgbani ŋɔ ni. Wula ka foto maa niŋ nti be yili maa ni? Wula ka foto maa ni hal ti be Naayila nuu ni? Dini ka m bɔra? Kaman zaŋ foto maa ti ma. Dalan kuma. Ma yɛmaŋ zuɣu ka a zaŋ ŋɔ na mɔɣu ŋɔ maa. To yɛmaŋ mi n-nyɛ saha din mi ka n yɛla maa. Oi, amaraba. Wai. Eh. Ye zuŋɔ yuun de yuun palli de a yɛn puhi chuɣu chuɣu gahindili ka buɣim chuɣu ŋɔ maa di bi tu ni a di dee a ʒi a di ʒe biɛri to di kpaŋ ka n dee kpɛli ti gbaai ka wuɣi n zuɣu ka nyɛ ka yi gba kpɛrina ŋɔ maa chaŋ pilo ka kana yaa Ka a yili ŋɔ paɣaba maa zaa bi ya eh bi zaa ya bi zaa ya Ye n ba pira alaafee to a daa yɛma ni a bɔri moto aba ka n kpaai alikauli yɛli ni dali a moto maa n dali aba n dali pa yiŋ ŋɔ paɣasaribihi maa ni gom bari moto shɛli pa din ka n dali Tuuli moto bɛ o oi yawa yaha n lee ka zaŋ moto zaŋ chana to amaa yɛli muɣisirili m beni ba n daa bi yɛla ʒim la kpaabu yɛtɔɣa aba yɛn ku dɔni dɔm yiɣisi ka luɣuli kam zaa sa ŋam ʒim Lala yɛlli maa ni niŋ ti yɛn ŋmaani hali zuɣu m-bi gbihi. Din bɛri ŋɔ maa nyɛmiya, lala ni daa kuli yiɣisi ni ʒim maa ka kabi yina dundɔŋ ni ka m paɣa tuhi ma soli ni a yila. O ni nyɛ ma o kuhimi. O ni kuhi yaa o bi bɔhi a mi bɔ n-niŋ a? Wula? Wula? Ayi o bia yɛla ka o va n-chaŋ ni o ti kpuɣi ka di yɛn mana n-niŋ amiliya a yi ni mina n-dɔɣi bia maa ka yi ni Dagbaŋ dabba yaa ka yaa ni do tiŋa ka lihiri m mini o ka silimiinsi do Amarika ka lihiri m mini Naayili m ba pira yɛlli maa yaa eh m ba m ba bi ti ma yɛlimaŋli m ba bi zani nyaaŋa m ba ŋun kuli zala Naayila nyaaŋa ni di be ka Naawuni yiko m-bala. M ma mini n tuzɔhi maa bani m-mi ni kaman di ya shɛli din paari ŋɔ maa pa yoli n-lahi bala. M ba pala di zuɣu a bi zaŋ a nuu kpe din ni. A bi zaŋ a nuu kpe din ni. Biɛɣu ku yɛn neemi ka n dii kpi ka di naai ha. Ŋɔ maa zaa zuɣu ka n daa dii n daa yɛra maa. Hei! Ti ni ti ʒiya ka a booni n-gu m-booni Naawuni yuli ka gu m-booni amiliya amiliya yɛtɔɣa ŋɔ maa, ti ni yiɣisina ti ni bi mi lala bini. Binshɛɣu daadamanim ku zaŋna ni bɛ ti zaŋ kpe biɛhigu ni ka di mali ti nahinda. Di niŋ maa zaa yɛtɔɣ bihi n-ku bɔŋɔ maa foo. Biɛɣu ku ne ka a mali a daalaafee, a yɛn niŋ binshɛɣu nyɛla a ni yɛn chaŋ ti niŋ shɛm ka di viɛli ti a ka a niŋ. Amaa ka a ʒe ni Naawuni ka ti puhi jiŋli ka suhi Naawuni ka amiliya yɛltɔɣa ti kari ka di ku ʒɛmi nyin Dagbaŋ doo bee nyin ninsala amiliya ku kpami ni a niŋ li ya ka di yina. Dinzuɣu kaman man yɛn ku puhi jiŋli maa. Ya ka di yina. Man ku puhi jiŋli. Yi daa yɛli amiliya maa yɛltɔɣa yi daa yɛ ka n garigi li. Maa bi mi lala bini. A m ba pali ti daa chɛ ka amiliya maa niŋ maa yaa, maa mi zuŋɔ ti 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 mini ti taa ti chani diri liɣiri tab yɛla ni. Di zuɣu di ti niŋ ŋɔ ka baa gba ku boli li maa amiliya. A bi mi a ni boli li shɛm. Di gba viɛla, dɔ di be a suhu ni ka di nyɛla binshɛɣu zuɣu maa gba viɛla. Ka chɛ yɛtɔɣa maa daa zaba pam ni daa wum ni lala bini maa niŋda. Bɔ n-nyɛ amiliya? Man ni ʒiɛm man ni n taɣila yuli, dama a bi lahi ŋɔ maa, bɛ man ni doli doli na di ti ŋmani ni Naawuni yɛtɔɣa m-bala. Man mi ni ʒiɛm man man yɛrigi mi saha shɛlikam, mani n-chaŋ shikuru n-hoɣisi m-baŋ ni yɛn gabi shɛm hal ti nya liɣiri. Naawuni daa ku fo Naawuni ka di ni. O nuu ka di ni. Di zuɣu yɛn taɣila ka yi ma sua. A to ka a bi lahi maa, man Naawuni yɛtɔɣa maa na ku bala. Mr. Abdulai maa, Naawuni yɛtɔɣa maa na ku bala. Yɛtɔɣa ŋɔ ti yɛlli yuugi. To ni bɔri shɛm yaa m-ba pira. Paɣa kpɛm maa daa ni ka m bia nyɛ biliɛɣu maa. Paɣa kpɛm ŋun daa yi o bia maa ma bee a ma? Ah, ka m ma, n daa bi yɛli paɣa kpɛm so. Ah. Ooh, aba! Ni ka m bihi nyu ni n daŋ ku biliɛɣu maa yaa ni ka pala bia maa ni ku mani ka m ba yɛli o ku zani nyaaŋa m ba piri a bi ti ma yɛli ŋɔ mi larim ma mi. A ba yɛli ni o ku zani a nyaaŋa? Ni o ku zani. Ŋun lee nyɛ a ba? Dɔɣi kpɛm nyɛ Naawuni yɛtɔɣa maa. Ne ma ma Naawuni bɛ ka a gba kura kura. Foma ne ma mini ŋun mi Naawuni. To. Ne Naawuni maa wula ka o be? To. O na mi nyɛ o. Yaha. A nyɛ bi ŋmari ʒi viɛli shɛŋa pari bi maŋ boo. Ŋun ko yɛn dambiya ni Naawuni. Ŋun ko yɛn dambiya ni Naawuni. Ka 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 tam ni ti yɛn tum tuuni ka shɛba boola kom bahi tiŋa ka di viɛligi taai. Ka Naawuni ka a boori tiri maa. To Naawuni maa zaɣ ʒee nyɛ o bee zaɣ sabinli? Pumpɔŋɔ m bɛ pili ʒiri ŋma paa ʒi ŋmarili to chɛl o man ku tooi bɛ ti daa pun nyɛ bɛ lahi ka o daa pili o ka ti tani o n-chɛ ka ti ti niŋ ninkura ka ʒiri maa maa paara to pumpɔŋɔ yɛn chɛmi ka o baŋ ni ʒiri la nyu ti ku ʒiri yɛn yɛl o bro a yaa ʒi shɛli a ŋmari maa eh a ni dɔɣi kpɛm maa zuɣu ka a yi ŋmari ʒiri kam bi yɛra maa amaa ʒi ŋmarili nya di zaa kara bia maa ka se kara ti kari yihi n nyɛ ŋun yɛn bɔhi Naawuni ba pira niŋ lala. Ma zaa kari ti karo yihi. Chaɣisu doya ma yi ti kani tɔri ŋɔ ŋuna yi chɛ ka a suhu ŋooi ma. Amaa ma yi be dunia yili a ni bɔri binshɛɣu a yɛn niŋ li mi. Yili ŋɔ ka zaŋ chaŋ Izin daa bo chaŋ nti fabila hali. Izin maa ni kara kpɛŋɔ a nya ka n gariga ninkurili ka zaŋ doya maa. O kana ti yɛli ma binshɛɣu kam din niŋda. O kana. Ka niŋ ma ʒiri. M ba pira. Naawuni tum maa nam tuma. O kana ti kari di zaa ka yɛn yɛn zaŋ ninkuri tali n dolli ni zaŋ ninkurili maa dolli ti nya shɛli taha maŋ zuɣu a nyɛ ka n yɛla na a de a yi kpɛrila maa daa kana yiɣisi diini maa. Amaa naayila naayila. Chɛli binshɛɣu kam yim di yaani zaŋ kana a kana maa maa yɛn na moto la a ʒilim na bɛ. Ee a zaŋ chana amaa naayila. A kai. Jim bi yɛla ni. Chana. Chana ti zani la. Bapra a moto maa bala. Zaŋ saafi maa na. Oi, da pala. Bapra. Moto ka dan ta. Ka moto moto kar ŋɔ ti lahi chɛ ka di lo kuma ya. A ban bapra ma pa zuŋɔ niri nyaa gba. Di pa taali. N sa kana, eh? Asibaasi n sa kana, a wumya. Amaa na n zuma ka Wumma, di yɛ yɛtɔɣ shɛli yɛ yaa chɛli ti ma. Chima, n sa kana. N ti chɛ ka bɛ baŋ ni kama mani n di wahala dɔɣa ka so. Mani ku di wahala dɔɣa. Chima, ka n beni ka a yɛn niŋdi wahala. Ka ma ŋɔ ku beni ka a yɛn niŋdi wahala. Zaŋ puhi chuɣu maa. Kpaŋ maa nyamdi a pataasi puhi o zuɣu. Amaa lala ti yi maa n ku gomi chirigu ʒii buyi. Gom maa kiki chɛla di yɛli binshaɣu bala ka yi ŋɔ sa nyo. Chɛla. N ba pira je pahi. A gba ni yɛla yɛtɔɣ shɛli a bɛ o. A zuɣu ni to nyo ya ŋɔ. N ba pira tin chɛ amaa sa kamina. Kula! N sa kana. N ba pira. Na! Chɛbiya! Nyama! Yi ku chɛla yi chɛbiya hali yi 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 pɔbi nina ka chɛma yi chɛbiya. N ba pira. Mɔyi ni yi. Jema. Chɛma! A bɔyi doli loori maa ka ka bi li ka pɔbi a nina ka ʒiya man yɛla. A a sa ku kanna nyun dam. Chɛla di lan yɛli nyin dee kuli ma ka gba ŋun bɔrila yɛ yɛtɔɣa ka yɛ ka yɛla maa ku nɛ doya ka sokam zaa nyɛli sha nyuya da ʒiɛɣu di ka a yɛli ka di nɛ chɛma kuli ya n zaŋ kana n biɛla o bɛ pibi ka n bɛ wɔbi n mini o n bala kuli ya. Alaafee ka n bɔra maa. N bɔra mi nti ti di fiila ka a yɛli ma yɛlimaŋli ka yɛli ma Naawuni zuɣu. Maa mi ka a yidana m min o gom woligiri ti. A daa mi la niŋbu ni n nuuri a biha di puuni. A daa mi la niŋbu ni n daa yɛri a yɛtɔɣanima ka di zaana. M mini a yidana maa ni pa be shɛm maa, di pa gari nir ni o ma bia gba. A wum Dagbaŋ pam ni nya ka yɛli ni zo simdi shɛli ni mini ka dɔɣi. M bɔri ni a di suɣulo ka yɛli ma, wula ka di niŋ hali ka foto maa ti be ya maa? Dandi gindi ma. Din be yi yiŋ yihiri di maŋ sahakam maa, ka chɛ ka yili maa kum maa gba. M bɔri ni a yɛli ma, wula ka foto maa niŋ hali nti be dundɔŋ maa ni? Wula ka di niŋ hali ka foto maa ti biɛhisi? Wula ka di niŋ kpɛna? So din ka di doli kpɛna Naayila yɛlimi. Nandin suhu. Yɛlimaŋli ka yɛn yɛla maa, ka ʒiri Naawuni zuɣu mi ka yɛn yɛla. Mister Abulaa ni daa ti yi o yibila ka n yɛla li hali ka a call o ka o line bi chani. To din o ni daa kuna ka bini wari di daa ŋmani wari n gbaagi o ka ti laɣim na ti zaŋ o kpe. Ka bɛ ti zaŋ o kpe kaman yina ni nti mali loori maa zali ka waasimani maa kpuɣi foto maa ti ma. Di mi din niŋ bini maa m bi lan teei zaŋ li ti o ka ma zaŋ kpe nti sɔŋ. Man ni mi foto maa ni, foto maa yɛlimaŋli zaa ka n yɛli ma, man bi lan mi binshɛɣu din be foto maa ni. Naayila ti ŋmari ma ʒiri. N punya yaa yɛli ma Naawuni zuɣu. Yaa di ma fiila maa Naawuni zuɣu ka yɛli ma din tu ni a yɛli ma shɛm. A ni yɛli ni watchman so zaŋ foto maa ti a maa, Mani ŋɔ n zaŋla waasima maa chaŋ shɛli polo o ni ku tooi ŋma ʒiri ka o ti yɛn mali yɛlimaŋli ni o bi mi foto maa ni yina shɛli polo. Wula ka a ni ka foto maa ti be dundɔŋ maa ni di gabiri ma fiila? N yɛlimaŋli zaa ka n yɛla maa. Lala foto maa wula ka waachi maa ŋun kpuɣi li ka bɛ zaŋ taai dana ka zaŋ ti a? Nyini daa kpuɣi yili maa ni. Ka mani, a bi wumdiya, yuun daa kuna di daa ŋmanila wɔrim m-miri o. Di zuɣu tinim daa yina nti dini o kpɛhi. Ti ni dini o kpɛhi maa ka n yina ni n-ti mali loori maa zali. A bɔri ni n ʒini a mini waachiman maa? N nya a ni nyɛ waachiman maa. Naawuni zuɣu, man bi mi foto maa, hali ŋun be di ni maa gba, man bi mi o. Hey Naila! A dihiri ma maa. Naila, a dihiri ma maa. A nya yɛtɔɣa ŋɔ a zaa ti ni kuli doli li balim balim maa, di tu ni a zaŋ a suhu sɔŋ ti ma. A yi ku tooi yɛli sokam zaa yɛlimaŋli, di tu ni ma ŋuna a yɛli ma yɛlimaŋli. A nya a yidana Misaabila o ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa zaa yɛlimaŋli m-bala. O ni yɛli bia maa ŋun be foto maa ni bia m-bala maa, yɛlimaŋli ka o yɛri maa. Di di pali lala, a naan yɛli yɛtɔɣa ŋɔ maa di Naawuni ni di yɛlimaŋli. Pa bɔya nya ka a bɔ ni a nahi niriba haŋkaya. Nyama n-diri fiila shɛli. A mi foto maa ni yina shɛli polo, yɛlima foto maa ŋ-ŋɔ ni ŋ-ŋɔ ni o ka di ni ti be dundɔŋ maa puuni ka ti baŋ ti yɛn mali yɛlli maa shɛm ka bɛ gabiri ti fiila. Naawuni zuɣu ka n yɛri ma, Naawuni zuɣu ka ʒiri ka ŋmari ma, n zom Naawuni malimi n doo yili ŋɔ ti ma. Ka ʒiri ka ŋmari ma. N zom Naawuni, malimi n dooyili ŋɔ ti ma. Zom Naawuni. M mali maa dooyili ti a. A dooyili maa din maliya da pali ni nyɛ n ʒini. A dooyili maa ti di bi maandi li, a ni be yili maa ni ti paai paari shɛm, a naan ku lahi be nimaani. A ni ʒiya ŋɔ a ni dihi niriba vi. Naayila kulima n di tɛhi ni a bɔra yɛlimaŋli n di tɛhi ni a bɔra maligu n di tɛhi ni a bɔra ʒini teei gbaya amaa di zaa bi bɔri to ti dihirila taba maa di ti dihirila taba maa di nyaaŋa ka ti lihira Yesu kuli. Bɔhisi ka ti bɔhira ka a kɔŋ labisibu maa. Bɔhisi ka ti bɔhira maa o ka a kɔŋ labisibu. Yaa nyɛ ti yɛtɔɣa maa di ka jɛli shɛli ti ni nyɛ di yɛlimaŋli ka chɛ ti kpara yiŋɔ pala ka gbubi saafinima maa. Ti ni yɛli yɛtɔɣa shɛli di nyɛla ti mina ti di mi li bee nyini mi li ti ni baŋ shɛm. A yi ti mali shili ni a yɛli yɛlimaŋli nyin kara. Ku yooi a maŋ di fiila ka kparikpari a maŋa. Mansura, ye ka ʒim maa daa yina? Man gba daa ku chaŋ n-kpe yiŋa ka ti ti fiili. Ti ko yi ni zaŋdi ba o ni ku kana kaman n ka ni ʒim maa ni ti dini. Amaa n bɔhim bɛ daa tom nyɛla ninsal ni tom bɔra. Alhamdulillah. M ma di dabiɛm maa daa yaɣi hali ni zuŋɔ yili maa na ku mali dabiɛm. Dabiɛm ni tooi beni. To yi kuli ʒim lee bala. To n zoya n zaniya. Ka foto la mi? Ya ka a mi lala foto maa la? M ma ya, m ma man a maŋmaŋ mi ni nyɛ shɛm. Ni ku nyɛ bia hali ti kuli doo ŋɔ, man bi gabisi. M bi gabisira. Lala foto maa, man na ʒini ku gɔri gba nti chirigi ŋun be foto maa. Man bi mi o. Mister Abdullahi n-daa ku yi ka kana ka o ni ku ŋmanila kaman wari n-sɔhigu ka ti yina ti n-zaŋ binyɛra pili o zaŋ o kpɛhi. Kaman yina ni nti zaŋ loori maa kpɛhi dundɔŋ ni ka waachiman maa kpahi li ni loori maa ni ka o nya li. Kaman deeli kpe zaa n-ku bala. Ka di ti ʒiri yɛla na ŋɔ. Ɛɛ, dini n-duɣi n niŋgbuna maa. Naayila, ka daa yɛl a yaba yɛtɔɣa. M ma ni daa chaŋ ti o, n na bi tooi lan chaŋ ti yɛl o. Uui! Ka n daa chaŋ ti yɛl o, ma di daa na bi paai ŋɔ ka a chaŋ ti yɛl o maa. Din mi ŋɔ maa ka a ku lan tooi nya gbin ʒini maa ŋɔ, di tu ni a chaŋ ti yɛl o, domi ŋun su ti zaa fukumsi. Tɔ! Wumiya, n ni chaŋ ti yɛl o. Ka chɛ yɛlli ŋɔ maa di nyaŋ man yaa. Amaa ka a gba lee sɔŋdi ma ni a dua, ka chɛ n ni duɣiya zaa yili maa ni. Naayila, a dua ŋɔ ŋuna amaa yɛtɔɣa ka a lan yɛri ŋɔ, man ŋɔ biɛɣu kam. Nyama a nya bɛ zaŋ foto wahi yaa, a bia nyɛla kpiin yaa. Nyama n zo pumpɔŋɔ doo yili. Di lan ka a zaŋ nimpiɛla ʒi doo yili. A ni zaŋ nimpiɛla ʒi doo yili bukaata nima ni bee ka a yi ka chɛ a bihi. Di zuɣu bahi n suhu lu. Ma ni yɛn sɔŋ a shɛm, n dini n-nyari nintam a nini ni. M malila n kpeen so ni kpabikpabi dabuɣa yili. Fulaani n-nyɛ o tuma bɛ zaani soli. Di ni chani asiba naŋgban tɔɣu. A bukaata nyɛla din yɛn mali yɛltɔɣa shɛŋa din pahi ŋɔ maa ti di yɛn leela pɔhim ku kpi ŋmini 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 ka di bi ŋmani lala yɛltɔɣa ni ni pɔhim. N zo n doo yi maa ni na ku bela shɛm ŋɔ, n na yɛn zaŋ ŋɔ maa pahi di ku tam maa. A ni nya taba ni yi beni yaa ka bɛ so ʒiya ka bɛ be loorinima ni barigin kpaŋa nti nya bɛ bi ʒe ni nimpiɛla. A yi yi soli zuɣu a ni baŋ ni bihi bi duhira. Nyin ni zaŋ nimpiɛla m-be a doo yini maa, dini n-nyɛ din paari ŋɔ a ni paara maa. A mi ni yɛli ka a bɔri ni a nya o naŋgbankpeeni. A ni kumdi shɛm ŋɔ maa, dini m-muɣisiri ma. A ni kumdi shɛm ŋɔ maa, ka m bo ni n-nya a ni tam. A nya fulani maa, tiŋgbani ŋɔ tahili pari ka o tuma bi zaani soli. N taai ti ba ata, a yɛli kam yɛn nyɛla a yɛli zaa yɛn nyɛla taai. Zuɣu man ni yɛra shɛm m-bala, kuli mali shili n-kana asiba maali n-zuɣu ka ti sa daŋ yim n-chaŋ ka lana. Man ni yɛri ŋɔ maa yaa, a bi nya doo yini ŋɔ, a ni mi kana ka n kuhira, ka n ni mi zaŋ yi daŋ kɔmpiliti a. Man kuli nola yi dali naa tiŋgbani ŋɔ naagi o balli kam ka ʒiya shɛm. Oh! N doo ŋɔ maa zu ni kuli yuŋ ŋɔ ni zaŋ bia maa chaŋ ti tim ma ka sili n-daŋ kana ka ti Di sa chɛ ka di sa chɛ ka n lan kɔhi a je. Sa daŋ yibu yaa sa daŋ yibu tuma man je ni n-nyari nintama a nini. Nyama, yɛla gari ŋɔ ka mi ya fulaani ŋun kuli no n-naai ka ku kpe ŋun ŋuni. Man yɛra maa a ni yɛn ni lahibali ka n ti a. Nyama, yi sa ka m bela zali soli. To amaa din nyɛ shɛm di wuhirimi paara n-doli paara. N sa yɛn waɣa amaa sa mi n-dola paara. A baŋ yɛli o maŋmaŋ ni yɛli, Chɛɣu nini taɣi ma. Wula ka n yɛri ka di ŋmanila a ŋmɛri ma ni din kpini bee a nini bi taɣi ma? N di pun bi mi maa ka a ʒi. To a yɛn fom ka lɛbi m ni yɛli ni a niŋ kam ka a doli li. Mama ni yɛra, A ni yɛn je fulaani ŋun tuma ni nyɛ shɛm, sikam dila zali soli. Dabɔɣu shee. M bi gbubi dabɔɣu shee. Bɔ n-na yo? Ʒim. Kpibu na kpiya, ya so na kpiya, man daa yɛli ya, ya ʒim ni kpaai, di bi pili kpaabu, to pumpɔŋɔ di chɛ gbala gbibu, dabiɛm na gbaag a, dabiɛm ŋun ni yɛn gbaag a mi, di na piinimi ŋɔ, bee di na piinimi? Ai, bɔrila yom fotonim ŋun na yɛrim yi na pihi kahinsi mɔɣu ni kahinsi ŋun na yɛrim di bɔriya yom. Bihi maa boligu maa ŋmani yɛma hali mali to di di ni nyɛ binshɛɣu maa di kanna ka nyini ti lahi ʒiini ka booni ma to mali di kuli ma bia gba bukaata n tooi gbaai kpɛma alaafee n bɛ ni bola maa alaafee to de bɛ maa chɛ ka bɛ bola coordinator ha ka ti yɛn faai ba maa yuli maa paasa yɔŋ bɛ maa zaa laa ka ku booni To alaafee ka n bola maa to eh n bi gbihira ka m mi bi gbihiri maa ka di pala bɔ zuɣu ti pahila di naayila doo yili ŋɔ maa yɛtɔɣa domi eh saha n daa lahi ku yi n-ti kana ka m paɣa ma ni o kana ka yi ni ka kuli kuhira to kumsi ŋɔ maa ni doo yili maa di bi mahi o to din bi mahi o maa To ka n deei tibili ni a yɛli ni o bi yiri dundɔŋ maa puuni. Ni o galiya dundɔŋ maa ni. Wula n-nyɛ li ni du shee dundɔŋ maa ni? O ni dundɔŋ maa ni. O yɛn kpi balli maa dundɔŋ maa ni. O yɛn dira dundɔŋ maa ni. O yɛn be dooyili dundɔŋ maa ni. O yɛn dɔɣiri bihi dundɔŋ maa ni. O yɛn nyɛ m bia dundɔŋ maa ni. O yɛn pa m bia ka o yi. Mani ŋɔ n-daa tooi la ashilini. Ɛhɛn, to ka m biɛla a ni daa tooi la ashilini ŋɔ maa, zuŋɔ saha a ni zaŋ zilim shɛli ti o ma zilim biɛɣu m-bala. Domi yaa, a yi fɔŋ ni biɛhigu di bihiri o ka chɛ tiŋkpaŋ biɛhigu. Dinzuɣu nyin ni be tiŋkpaŋ ŋɔ maa, di tiŋkpaŋ biɛhigu ka yi zaŋ beni ŋɔ maa, ka yɛli bia ŋɔ maa yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli o ŋɔ maa. Bia yi shiri ku kpe dooyi, di bi mahi o. Ka yɛn ʒiya ni shee o ku be dundɔŋ maa ni, o bɔri ka chɛ shee o be dundɔŋ maa ni. Saɣibu, O tiŋkpan biɛhigu kaman bɛ nyin lee ti pa mali yɛm gari ma. Ni daa yɛn zaŋ o ti doo maa n-daa kana ti mali saawara, ka a daa bi ŋubi guli maa. Ka bɔ daa chɛ ka a daa bi yɛli tiŋkpan biɛhigu ka o bɛ Naawuni bee a fɔŋ ni ka chɛ tiŋkpaŋa? To chɛ ka m bɔha, Naawuni yi ka fɔŋ ni ka chɛ tiŋkpaŋa, Man daa ni be daŋ maa zuɣu ka di zuɣu ka yi daa pii guli maa ti ma maa. E to ka yi daa pii guli maa, man saha di wuhi ni o dooyi o ehe di wuhi ni o dooyi talahi binshɛɣu kam di yi ti kuli niŋ ka gbuligibu shɛli ŋma ni ŋmani ka o zaŋ nuu timdi li. Ka a nyin gari ma yɛm ni ka yɛn wuhi ma binshɛɣu din yɛn niŋ daŋ ni bɛ o. Iin, a boli ma ni a ti tuma ka tooi ni ti kpa nini ŋɔ maa. Man maa ni chɛ ka a ti be kpe ŋɔ maa. E chɛ ka m bɔhi a yɛtɔɣ shɛli. Niriba mahi o dooyili maa bɛ o. Naawuni ni nama na man ni zaŋ o ti duu. Naawuni yi zali o zaŋ o ka a bɔri a malila bee a yɛn niŋ shɛm. Naawuni ni namda ka ti nya fara niŋdi ya ŋɔ maa, ma mi deei PK gombila o ka liɣiri, yɛli o mali liɣiri ka ti ni ka liɣiri ŋɔ maa a yi naɣ zaɣi ni a ku be dunia ŋɔ maa yi kpimi. To di zuɣu yaa, man zaŋ o ti doo ka ŋmanila Naawuni. Man ku zaŋ paɣa n-ti doo ka paɣa maa ka o yi yiŋa. Di bia ka ti da ŋɔ yi ti laɣim, man yi ti kani, mani n-kani ti nyaaŋa zuɣu. Man yi ti zaŋ doo bia n-ti doo ka o yi, m ma saba tiŋ m-ba m ma, ka n naɣila o naɣ kpimi, o yi boli yaa ka o chaŋ ti kpi. To pahi n suɣir o, a ni tahiri shɛm maa, mara bi tu la. M biɛli nya ka a kpɛna ti ʒe ka ti ka m boligi bola ka a kana ka ti ku tahiri la, mara bi tu. To n ni yɛn yɛl a shɛm yaa m biɛli, a nya bia maa Naayila ni yihi o doo yili maa ni o ku o yi ka ku be a sani, to ni chɛ ka o kana ti be kpe. N ni bɔri ni n yɛl a yɛtɔɣ shɛli ba, n di tɛhimi ni kaman m min a yɛn gbaami Saawara yini. Saawara ka di niŋ zaɣ yini. Faralan mini liɣiri yaa bɛ saawara bi gbaari taba. A mi ni ni doli ka o ti nya liɣiri ka yi bi woligi tab ka doli yɛn ŋmala tab ʒili. Domi a ku tooi n ku tooi baŋ chɛchɛ kurili ka a ti zaŋ ka a duhi loori kana ka yɛli ti zaa ʒiri kuɣ yini zuɣu. Ni ni di nam yaa ka a pa naa a yi chaŋ o garam maa. Dinzuɣu a yi baŋ ni a ni yihi Naayili la doo ŋɔ maa o doo yili maa. To mi ba yi daŋ ŋɔ ni. Nyini yi ba daŋ maa yihi a bee? Ma daŋ ŋɔ ku tooi yihi ma, daŋ ŋɔ nyɛbili nyɛla m ma ni. Di yɛn nyɛla wunzina maa, di bela man ŋɔ sani. Bɛ daa kariti dee, bɛ daa kariti kuli na yiŋɔ yaa, a bi mi binshɛɣu ni kuli ti na. Ni zuɣu n-kurim maa, a nya a ni pa boli ma gondi shɛli ŋɔ. Dahin shɛli kam ka ninsal kam lan boli ma la, di pa n-dan yaa naa nti kana ti gool a zabili maa. N yɛn zabili hal ti lu a faajura tuuni. M ma ŋɔ yi bi niŋ a la, shee je n-nyɛ ma To ni yihi bia maa, yɛn ni yihi To yihi bia maa ti saabu. A yi yihi o, ya daŋ ŋɔ ni zaa man mi binshɛɣu kam din nyɛ li. N ni ku ya bia ka bua shɛm maa, hal ni zuɣu a ti lahi ka yɛn bua. Hal n yi ku tooi bua, n yi ku tooi bua mini ŋma koliba nima. N gurim a bua nima zaa. N gubu, chaŋ dali kubu. A nyɛ o ka ŋma gara, ma fi ka ŋma zuɣu maa. A ni nyɛ m biɛli la zuɣu ka m biɛn gara. Ka yi nyɛ to nyɛ to yim bɛ dali ma. Ka n kama chuli nyɛ nyɛ na sa ti ŋma ko ti a mi ma. A jama ti ya ka bala. Sa wa ŋma ya shiri. Ma ŋuni a yɔŋɔ saabu ni to luhi ma. M bɔla ti ya yɛ maŋ ka ti ʒe na ta. Ya yɔŋɔ ni pa bɛ tɛya wɔri kɔli ninsal ku tooi tiri mini yɔŋɔ. Naa de tɔŋ polo de jaŋ gbala de ni polo la. Kari man ni ku ya ni yiho maa ni yiho. Yiho. M bɛ yihi n Yiho yiho. chɛ maa ŋɔ ni ku yihi mi li. N chɛ ma. Chɛ maa yɛn yi a yɛn yɛli ma li. N yɛli. Ni di lihi ka lihi ŋɔ yɛn nyɛ bin fara. Hali ti ma na pun taɣi naa kɔba ni ma saa. Ni ŋɔ di neei niŋ ka di nyɛla kaman a tiri ninni ka m bi gari a shi ka naɣ zuɣu a n ku ŋmaai ʒiri. To yihim fi maa, yihim fi maa yɛn taɣibu. Ai man ku yihi li. To a yi baŋ ni pa shi ka nya. Amaa n di niŋ ka ka di nuu ŋma binshɛɣu duu ŋɔ ni, n na chɛ ka bɛ kpari wuntaŋ ŋmalli ŋɔ. N kpari maa duu bela shɛli. N kpari maa duu bela shɛli. O ku kpa ti nini To shɛli kpari ka maa a duu ŋɔ ni, kpari maa duu ŋɔ ka n yi bi yiɣi yina, shee ka nya ba, bɛ ni tɔŋ ka bɛ kpa ti maa. Mama nima ni ku zaŋ zilin shɛli ti a shee n-niŋ li. Doo n-nyɛ ma. Man yɛrimi a bia maa di ku beni ka wula shee n-yihi o. Yi zaa di kpi yi pirigili n kpɛla dee. N bɛ di yɛ ka di yɛ ka. Di yɛ yɛlimi ka kpaai nyɔɣu ni. A ni tooi niŋ binshɛɣu maa nyin niŋ ma. Shee na a bɔhi ni n na yaa shee na man ʒi dabiɛm. Ya ŋɔ yaa dama ŋɔ mi yɛmi so yi ku zaŋ bia ti doo ka ti kpahim ka doo maa bi gbaara. Bɔ yɛn yɛ o ni o yina ka bi labi niŋ amiliya. Bɔ yɛn chɛ ka bɛ yɛn ni yi ban su o ŋmana. Paɣa ŋɔ mi ni yɛ o ka bi su o ŋmana. Ka ŋun mini ma bi mi lɔɣu bili maa mini maa bila Man yɛla mi a man bɔla bi ti yɛla. Yɛla yɛla nya ma paɣa yi pa ko n nya n nya so ya nya ma. Maya ama ma mi ni ni bɔ ni kpɔ ni kpɔ va bucha ka ka labi kpɛ ka bi Wa sa kpalim ka o jɔ fiya kpa cha nobili tuku lan so buɣa. Ni ma man ka Ma ni evle kɛkɛ evle ma Ka n wa taa cha. jilima bɔla ka a ti ka ti ʒe ŋmɛri nyɔɣa. Nyɛbili timba ka bari ni zɔra yuli n bala. O ku bia o ku bia yiŋa. Sima zo kuli ko na ma chuli ni to nyu. Mamo. Zo. Ka cham. sani la? N sani maa nya? Ayo, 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 ayo. Hey, di chɛ ka n suhu ʒiya. A bi mi bebo? Ha? Yaa chɛ ka n suhu ʒiya. A ku paana ka ŋɔ. Ha? Ti yaannim maa gafara. Buɣa maa gafara. A bukaata zaa ha nyɛla din yɛn mali. A bi mi a? A bi mi bebo? Naɣila ti yaannim maa ba kanimi, ti yaannim maa ba beni, ka buɣa maa ka ba beni. Di zuɣu a nya a dooyili yɛtɔɣa shɛli din muɣis a maa zaa, din nyɛ dooshee. Bee ka dooyili maa yɛla muɣis a? Dooyili maa yɛtɔɣili kam din nyɛ dooshee. Bɛ pun yɛri ba a yɛla, bɛ yɛri ba a yɛla. A yɛla, a bukaata malimi maa, a ŋun be bɔ? Ti kam buɣa maa polo, ti kam, ti kam buɣa maa sani yaa. Nyaaŋa, nyaaŋa, ta kana maa, ta toori maa m-bɔŋɔ, yɛla ta buɣa maa m-bala, ta yaannim maa m-bala. Ai, a ni kana kpɛŋɔ ŋɔ, a bukaata zaa maa maa nyɛla din yɛn mali. Bɛ pun yɛli ma a yɛla, bɛ buɣa maa, bɛ pun yɛli ma a yɛla pɔi ka a naan kana maa. A mi ya, ka di zuɣu din kul beni nyɛla ti yaannim maa gafara, yɛla ti yaannim maa gafara, buɣa maa gafara. Ai, a bukaata kam nyɛla din yɛn mali. Yɛli muɣisirili kam din mala, di nyɛla din yɛn mali. A yi dali maa yiŋ maa, binshɛŋa kam yɛn niŋla dede n-ti a. A wumya bɛ bɔ? Ai, ka a yiri bɔ ni bɔ? Naayira. Naayira? Naayira. Naayira? Naayira. To, ka dee ka o dee shɛligi, Naayira. E zaŋ mi niŋ na ti dihi dɔruu maa, ti buɣa maa. Zaŋ a naa nuu na ti dihi buɣa maa. A yi dihi ba naai, ka yɛli yɛli muɣisirili kam din be a suhu ni. A wumya? Yɛli muɣisirili kam din be a suhu ni yɛlima miri ka a zo dabiɛm. Ai, a bukaata yɛn malimi maa, ti yaannim maa gafara. Buɣa maa bi gafara, a bukaata na mali. E ka na ti dihi buɣa maa. N ku dihi ma. A yɛla a ya dihi ma, ka zaŋ maa niŋ dihi ba. Dihi ma ka yɛli ka yɛli a a a suhu ni yɛli muɣisirili kam. Ka yaa niŋ ma gaafara, a bukata m-bala ba dihi ma, dihi ma, dihi ma, dihi, dihi. Akikparuru. Mani! Nama dara! Dunia dara! Mani n-su saa! Ka su tiŋgbani, ka lab n ŋun namda zaŋ namdi ni, ka tiri ba man ni bɔri shɛb ka n niŋda. N chani ka man nini, ka tum man taali, ka n yaɣi sulinsi ni, ka chɛ ka n suchee ka di kpe o suhu. Man binnamda zaa naa, tihi ni mɔri lana, tiŋgbani ni zuɣusaa lana, mani m-bala. Di bɔri shɛli ka n niŋda. Mani m-bela luɣili kam, ka be luɣili kam, ka ŋun ti tum birigi ka n chɛ ka o pa. Ŋuni m-bala. Mani! Mani bɔri shɛm nyɛ ban niŋ di lan gba yuŋ kuli na. Kuruma, a yi kuli ka kɛ ka a mini a niriba ka yi kana ya wumya bɛ zuɣu. A mini a niriba, a yi kuli ka a zaŋ a niriba ka ya kana, a ŋɔmiya? Ai, ai, Dɛjɛm, a ŋɔmiya? A yirina, a na yira? Dɛjɛm, a yi kuli ka ka a niriba ka ba mini ba ka ba kana ka ai, ya niŋ ma gaafara, o ba ma gaafara, bukaata na mali. Kama, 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 kama. Ka wula ka a niŋ zani n-kpe? A ku bɔhimila m paɣa yɛla kaman yɛla ni o be duu, o be yiŋa. O be yiŋa. Maa ni a paɣa be yɛla to ku ʒi kpe ŋɔ maa zuɣu nya yaa ŋɔ maa zuɣu nya mɔpila ŋɔ ŋɔ maa zuɣu a nya mɔpila maa to a paɣa maa ʒi di ni a paɣa ŋɔ ʒi di ni. M paɣa n tiɛha ti bini maa kum ni fara di pa kpɛ di puuni m paɣa ku tooi bɛ kpɛ ŋɔ man n pun yɛla n paɣa bɛ yiŋa man maŋmaŋ gba doo n nyɛba ti ni ku kana ti zali luɣu shɛli ŋɔ maa ti ni yi yiŋa da mɔɣu maa ni hali ni kpɛ ŋɔ dabiɛm malila man bi ti yɛli m paɣa ku tooi chaŋ ŋɔ chɛndi m paɣa a paɣa ni tooi chaŋ ŋɔ chɛndi o ku tooi chaŋ. A paɣa maa ʒi di ni. O zaŋ a mi na ti ti fulaan buɣili. Ye fulaan buɣilana ni o ku a. Man yɛla yi paɣa ka naani, a ni ti ti a paɣa maa yɛlda ka a zaɣisi ku ʒe sochira ŋɔ ni. Yaa ku ʒe sochira ŋɔ ni. Sochira ŋɔ ni ka a ku yɛn ʒeya. A paɣa maa ni puhi yini di nyɛ ŋuna ka o shili n-shia n-yɛli ma. M paɣa ka yaa chana?